Talo ko Samoa, may mga tene sa iyo o yang mafana. Ile swak mamal, le tua tu tas pa ia, malay fua mai, se tatu takwa i le tua. Na faya au ile nganga o le tua, o le manava fo ia leon al malos malama, ua ola ia. Loa nganga, ia e whamanu atu i leri. Leri ie loa tua, e matua siri lava oe. Tātou tutari. Wala whai mai loa tunu i le nei taia. Ma o mātou sa auni whai a wā whi au o le asu. E hao pēa ona mātou mua i awhi atu. I lau whio le ri. Ina ia e whamanuia mai i a te mātou. Pangarawa le. Mātou te o atu fōi ma le ato toa. Na mātou whatanisia leo le nganga o lau whio. Whio mai. Whapa ia ina i mātou. Ia watu le tāpua i. Mo le whasilisili ina o lau i inga e whaababa. Whio mai a nganga sa. I lola swafa Yesu o mātou wala autua. Amen. Si o tātou pese, le pese, lua se lau i vas fumanua. Lua se lau i vas fumanua. Oh, so my God.
tu se profeta Ezekiel ron ta betolus fumafitu ya mata faita mo se yo fumafa ora o faita wina ni nai foi upu o filfilia fa fongia inisio upu mai le tuspaia na ilunga ya te au le ao o le li na ia aveina atua o le nganga o le li mana tu wina o le fanua la matasi o tumu I ivi o ia taita ina ia fata amilo ai lava fa auta fo o matua tele lava I le fonga ele fa auta fo o matua mamango lava ona fitalai mai le o ia tea le atali ie o le tangata o ia ivi o le ahainga uma ia o Israel fauta wala tu fai mai ua mamango o mato vivi ua fa umatia o mato fa moe ua fano lava I mato o le mene ia eva valo atu ai ia fa pe hatu ia te ilato ua fa pe ona fetalai mai o le ali ile atua fauta lonu ue o te langa ina o tau tuunga mau o te avae o tau aio o tau tuunga mau ma au maia o tau I le lau I le ele o Israel lonu ue tau te iloa o au lava o le rii pea o langa ina o tau tuunga mau ma avae o tau aio o tau tuunga mau o te tuina tu fo I loa nganga I te tonu ia te o tau e ola I fo I o tau o te whaanofo while muina fo I o tau I lo o tau lava lau ele o no o tau I loa I lea o au lava o lea rii o au whai atuai o te whaia fo o lo whetarai mai ai lea rii ia whamanuia mai lea tua I le whaitau ma whalongolongo I nisi upu mai rana tuspaia ia tu mau pea ia te ia le whamanungu ma le whanetana nei o I whaabau lava. Amen. O le launga ni suafu mamalu o le atua le tamaa le alo ma le ngara pa ia. Amen. O le autu o le nei aso le tusai ma le whaasinonga le tusi whaasino aso. Whai mai vanu o iwi mamango. Vanu o iwi mamango. Una whai whaongare o whai pasumatasi. E whai mamatua. Ona whetarai mai ai leo ia ia tau. Le atari ia o le tangata. O ia iwi o le ainga uma ia o Israel. Whauta. Ua latu whai mai. Ua mamango o mātou iwi. Ua whau batia o mātou whamoe moe. Ua whano lava I mātou. Vanu o iwi mamango. Mango se mea ua matutu. Ua mangu. Ua manu tibuti mo fie, mo ua maare are. Ia veo tulare. Ele to e foi lava ile tulanga sa iai lona lele. Ia veo se la au ua mangu. Ua leto e lau siusi malanu lau apa. Ua ena mfasoro ena panga. O le la au e tu ai o ia. Ua le o to iai si ona. E le to e foi iai si ona. Ua mai ile ata. Ua le to iai si awa. Ma ua le iai si wha moe moe. E le si ata maa leia lea. I se mata. E le fia mori mawina fo i se isi. Le neiva aina. Le tala ta faita wina e le fo I la tato whalongo. Ua fatu ai pese. Ua whaia ia o ngā tuspa ia. Ua whaatino fo e le whanau I lopu tamaiti. Le vanu o iwi mamango. Se tasi o tala lau I loa I le tuspa ia. A ua e matau tia. Ma leta li tonu mo fia iai. Ma bei le whaaringa na whai loa e le atua ia se kienu. Ma wina ifo ia le vanu o iwi mamango. Ua mamango o iwi. O lona winga, ua lewa.
wa tausanga talu na leto yesi o kita lai le tu ya sikielu o le fa ai lova le o le nu Israel wa leto yesi o lo ya o mai o le ai so la to fa mo moe o no tu la fo ina ilato o se alanga fa no te le a o ia fu mai lo la tu la fo ina la to la o la to a i tui mana fo ai lo la to tu leva wala fo ina i la to ele tu ma o pule sea lo la to wola ele malosi o papelonia ave se ina lo mar ma o se no wot mo mate ave se no na lo ele lo na tupu sa fa mo lunga i la langi o lona malu mata mo fie o le o ngatu tonu ngale mu le o lona fatu o tuanga i lo lato o tu o le nu o le tu o vai mo ina ma fata pe a pe ina mai forina mai e le ma fai ona to e tu fatu sia ma fai se le lenga o mate le fa mo moe le a fuanga le o fa lina ya iskia se fai lona no Israel o lo lato o tu o le atua fai va bene lei se sina te toi fa poesia se malos e lei fu se sina te toi au mai le ola le mea o mate na le atua na te mawhai a so se mea e fina ngalo ia o le toi fa o le ina o iwi mamango na fai loa mai ai le fuafuanga tu mamau le atua mo le toi fuata ina fa le atunu o Israel i le lumanata o le tūlanga tā ua o mai o le ola fou mo Israel e whaangangulango lea i le atua soifua e totas o le mana vatu o le mana vaola i le anganga o le atua i imi mamamo e whaalia e le ngata ina to e whafusia e le atua i latou i le tū whaatini ai whapea fo i le tū whalenga so se tafala mo le nei soifua e ei te me mamo i le alofa e matu fo i le fata ma le va fera loa e mamai na mangu le tō whakata alai ma mango atu ai ma le ola tautua o le tangata whapea fo i le tātou wola whatu tu o temi pese iwa matu lo tātou wola whale ana ua mau ese lo tātou oli loloto i le atua mai whoringa mai ua matua ma maula ma le atua i le mai tātou o mea fo i tutupu i le ola e ngase ai lo tātou whamoe moe e mango mai ulapa i mati tātou te whaia ina fo i mai ni mea tātou te toi lalo ma whapeane o le shaba wa mai le vanu o iwi mango na o le atua na te suia le manongi o le oti i le nanamu o le ola na te au mai le whamo moe i na matuhare ai as whamo moe ina ngaro le atua e maa nama mai le mana vaola i ona tangata au fiai oi maa le alava na uina mai lo na alo pele totas na walo na mariu na toi tuman maro o le mana vaola la malea o tātou ai manuia ma le mauti noa o le tātou whaota le nei asa fōu a uria sa mo ai le atu pele lo tofi i avesea awane i ngase le toa whama le moe awane i pule e sea le whaotautanga ma awane i mango lo whatu o tua i le atua soifua na le atua lea e toe fuata ina ma toe whafo wina lo tātou wola maso masofa na le atua la lea na te maa nama maia le mana vaola i o tātou widi mamanga o lo nā lofa lawa lea mo tātou ia manuia whaiva o le nei aso o na suafo Yesu. Amen.
tātou tāra. E pa ia e mamalu e sisi ese la wafio le atua. Awa sa mo moi mātou i le pou mawai pe o iwi o mamango, ua whioti, ua mate, ua esi whamamui. Le nei ua e toi whamua i mātou i le taia. Mātou watu le mne loto whaafteite. Olo olofa na leo leo wina i mātou. Awa sa e mua au, mataita, sa e leo leo wina. Mātou wala whai le taia fo, wi i alo sua kai pao pao. Mātou whaasoa e lau folo folo. Whamanatu mai e mātou. Leise de mātou te mawhaia. A mango o mātou alofa. A mango i mātou i mea umo leo rana. Na o lau fio e whaasusu ina. Na o lau fio e au maia le mana gola. E toi ola i o mātou o ngā. Whaafetai nei whaasoa. Whamanatu mai mo i mātou. I le aso fōu. Ma ona fe au whaataitai mai. Lo ngana pa ia. So soan tele mo i mātou. So soan i teimi mātou te le mautongu. Ke mātou te whanau no. Ma teini umo le aso mātou te mo mia. E leo tūtū ma maura. Siri le whaafitai le taia. O le taulanga e tasi ai hafi. Sa unia e lau lawa alo pele to tasi. Ina ia le whanalawa se tasi e whaatuatua. Ia mātou maua uma leo la e whaavavau. Ia e lau fio le whamanu uma le whaneta. Nei e o le whaavavau. Pamangano mātou te mā. Aua ule ia se tasi o mātou o sao marelei. Whaale tonu mātou. No mātou vā, o mātou whamau. No mātou vā, o mātou mātua. No mātou vā, mo isi tangata. Mātou tua oi. Ai siri ai, le vāta kuia malau fia. O lo mātou whaale tonu ai pera. Awa le tamai. Siri tā ua o le toto peris. Se sau wina e mātou. Tafi ese, ma fufuru ese o mātou e le lea. Wha tupu le lotu fau. Wha awawa i pēr. Le ola. I le mā naga mai o rau fio i ate i mātou. Lea ie lo mātou te mā si ese. O nā rau fio lava e malie i o mātou mana o i mere le iu. O mātou te tānu, lea i. Ie e whamanuia i asamu. I ona tai whaale mālo. O ona tai whaale e kāresia. So se mafutanga. Ia iai leana le lei o lau fio. Nuu malala whanga o i tū mālo. Leri e whamanuia i a te lato. Whamanuia fo i a Samoa wa ta ape i lalorangi i whialawa. O ola mau. Sa ili manuia. I o atu le mana o mātou tārusa. Tuli lo ina i lato, ma whamanuia i ate i lato. Nenei aso whauga i e, whamanuia mai, so soani mai, ia mātou whi au whangaso. Anga le leila o fio, tau ma maunu i mana, mani whaala mena. E ia ngie le fu olo whamaona, o lo olo whasiri, i o mātou ora. I o nisi o mātou te talo le ringe. Watasi ma te tero te talo le o i loto o te ngata la wai. Ia whai alo whingaro. Awara wau mātou roto. Mātou te taro le ala tu rawa le suapu manu. O Yesu le riki mai whaora i tō tasi. A le manuia, ma le fine mu. Le alofa sisi ese. Le mafutanga ma whanawhana. Ma rau fio le atua tō tasi pa ia le tamare alo ma le ngāga pa ia. Tu maumai e lunga o sāmo nei. Ma le lalolangi atoa. Nei se ia o i whaavau, e whaavau rana. Amen.
Amen.